Царды зын уавӕры чи бахауд, ахӕм бинонты сывӕллӕттӕн абон сарӕзтой семинар. Йӕ амидингӕнджытӕ сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕмӕ Ӕрӕфы районы социалон лӕггӕдты центр. Ӕрбацӕуджытимӕ дзырдтой ӕфсӕддон темӕйыл, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, сывӕллӕтты патриотон хъомылады фарстайыл. Мадзал уыди Мидхъуыддӕгты министрады разамынды. Ахӕм сӕрмагонд ахуыртӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ арӕх саразынц. Ацы хатт ӕй сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 74 азы Уӕлахизы бонмӕ. Акцийы архайджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой нӕ хӕстон хъӕбатырты ӕнтыстдзинӕдтӕ. Сӕрмагондӕй сӕм ӕрбацыди Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Нинӕ Пиколева. Уый радзырдта, хӕсты рӕстӕджы цы зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой адӕм, уый тыххӕй. Сывӕллӕттӕ йын балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн фыстӕджытӕ ӕмӕ дидинджытӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ нын ӕрбахуыдтой абон фембӕлдмӕ ветеранимӕ. Мӕ уый у тынг хорз. Уый тыххӕй мӕ уадз мӕ хъуыды кӕнӕд, ацы сӕрибардзинад нын чи рхаста мӕ фашистытӕ чи фӕмардта, уыдоны уадз мӕ хъуыды кӕнӕд. Семинары архайджытӕ дӕр ӕнӕ лӕвӕрттӕй нӕ ацыдысты, стӕй сӕ акодтой хӕстон намысы бынӕттӕм. Экскурси райдыдта Барбашовы фӕзы. Уым сын радзырдтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр Петр Барбашовы хъайтардзинады тыххӕй. Йӕ цыртдзӕвӕныл акцийы архайджытӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ. Уый фӕстӕ та сывӕллӕттӕ абалц кодтой, Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрӕн цы цыртдзӕвӕн ис, уымӕ. Мадзалы кӕронбӕттӕн арвыстой Уӕлахизы парчы. Рагфыдӕлтӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой хӕсты заманы, куыд архайдтой, цы куыстой, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд уыцы хъуыддӕгтӕ зоной, цӕмӕй уой хуыздӕр, цӕмӕй тагъд рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ ӕппындӕр макуал уа нӕ бӕстӕйы хӕст, сабырдзинадӕй хуыздӕр ницы и, ӕмӕ цӕмӕй хъуыды кӕнӕм, цы зын уавӕрты бахаудысты нӕ рагфыдӕлтӕ, бирӕтӕ сӕ цард радтой, цӕмӕй уыцы ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ мауал ӕрцӕуой, тыххӕй сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнӕм, цӕмӕй йӕ зоной ӕмӕ дарддӕр архайой сабырдзинадыл ӕмӕ сӕ цард уа рӕсугъд ӕмӕ ӕнӕниз.